Karbi Anglong Labour Union ingdeng nerkep mahang kethek arni katalon pon. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahem along risim kangtang kelong pon aputhak ri tarlip nangji pusi KADCC atum pen kehang pon. Hinchong Riso Nimso Ateran atum pen patirpi ponsi ingdeng hini nokbi kekat kachepate paman pon. Doboka Jamuna Dangal Reserve Forest along aron re pen kedo atum aphan ketharle pon. Amguri Pathu Aklam along Memorial Football Tournament angdung kiti. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong along kachongdat mate labour atum keklem kedam along kacherap kachetudunji aphan pusi kedamtang 2019 Arkoi niphai 2 arni Karbi Anglong Labour Union mahang pathek pondet pen Karbi Anglong Labour Union mahang kethek arni talon bom vangbom. Ason athaksi Arkoi niphai 2 arni Diphu Birla adung along Karbi Anglong Labour Union ingdeng nerkep mahang kethek arni katalon pon. Karbi Anglong Labour Union atum ninghang aling le keklem kali aron ateng pen memorandum pi pajirdamsi aron ateng pensi keklem pon pusi Karbi Anglong Labour Union founder Bidya Sing Rongpi pen pachini pon. Karbi Anglong Labour Union pu penang an pen ningkan nerkep kethek damlong aphong iklo, lasi 8th Foundation Day pu ta pu. Pima aputhak nelitum panongsi ilitum keklem tap lapu kali, DC, SP atum pen permission enlap enlapsi kam klem iklo. Penang le thota nelitum permission chingki chethan chingvai pensi puthot Governor of Assam aphan memorandum madangte pinpur alo pidam ikji, ladak ketok ateng pen our peaceful demand to Government of India, Government of Assam and Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum lo kepidam do. Lasi laso lo kepi ateng pen puthot permission ensi Governor of Assam aphan ta Raj Bhavan Guwahati along ta kachetong damji aphansi nelitum sai kedeng pon ikji. Laso asai along kepachun pon thekserji aphansi ningkan 2026 abaha aphan pini Arkoi achiklo niphai 2 pen movement cheng pon thu iklo. Kadokave dak. Bangso along angtan pen kevang keche aso atum Karbi Anglong along kachongdat atum anta Karbi Anglong Labour Union atum pen chingki vek nangji. Jongsi Karbi Anglong Labour Union atum pen chingki ke pulote sai chongdat longledetji pusi Karbi Anglong Labour Union KAAC Board Chairman Khorsing Timung pen pachini pon. Mal mangke lake ako ko kedo atum si dak Karbi Anglong aphan. Di son lang song Karbi Anglong si pini permit license ke-entang do, hako ko pen pulote la belek alam ningkan 6 pen aphrang pulote. Seta la non pining la ningkan 50 50 pen aphrang chot. Ningkan 40 pen aphrang chot pulote itum ke ladak ke labour along ke lahai ke license ke itum longlang vekpo. Lapen itum along license nang-i pulote alang keklem dak klem longlelo. Lapen ayakong masi itum kepipelo. Penang abang itum dengphitpo, neli si labour chairman masi pulo, lapen labour atum nelitum nangchedon pelo, East West nelitum Karbi Anglong Dima Hasao puno nelitum ke labour si labour si dothip nelitum ke. Lasi nelitum ke keklem kedam punoi, kadokave punoi, nelitum isivet si doji, lapen isivet pen itum pen itum jakong horang itum pangtang ponji, lapen ke card issue si pu dak Karbi Anglong kam klem longlelo. Akaprek akhei atum ke. Karbi atum ke labour union pen nelitum lahai nelitum juntu la Autonomous Council alongsi kopine alangtum kachinine lo dang. Bande kopine kephu chonghu kopine puti me lason si dui nombor do pen nelitum ke la labour union pen neplapo. Angton pen. Angton pen neplapo. Lasi nelitum along lahai kinangpo, lapen license hangdepo, license ave pulote lahai council paksi check ko lake. Karbi Anglong Labour Union ingdeng nerkep mahang kethek arni katalon pon along aluhi aman pen KAAC Labour Union KAAC Board Chairman Khorsing Timung, Advocate Robinson Tokbi, Karbi Anglong Labour Union Founder Bidya Sing Rongpi, Meiphu Chandra Rongpi, Kongchunbang Biren Sing Kathar, lapen Karbi Anglong Labour Union tiripi along klembangphu bangphi atum chetong. Assam angkang along department alongle pen chenglok, forest alongle along aron re pen kedo atum aphan ketharli ponji aphan Assam Gov atum pen bor-i ponsi Assam angkang prekjam adim along ta tharli ponbomlo. Lason athaksi Arkoi niphai 2 arni Doboka Jamuna Dangal Reserve Forest Chiri 600 angnam along don 250 atum arjiding plui pen hem chokimponsi rong chosengponlo. Bonta Assam Govt atum pen ketharliji aphan notice paleponlo. Lapen ke don 110 atum High Court along lamhoi pidamdetlo. Bonta halapu don 144 atum court along lamhoi kipipe atum aphan ke pini angton pen tharlipon-etlo. DSP sir, headquarter, everything যা প্ৰশাসন আছে সব বুজাই। Pini Arkoi niphai 2 arni Karbi Anglong District Congress Committee atum pen amethang asai hem along pherangke amei kangni. West Karbi Anglong Phelangpi along PGR VGR aputhak kachesongpon ahut Dongkamukam KAAC CEM ahem rat atum me kekaipondet aputhak KADCC meiphu Ratan Engti pen pinrempon. Ajat kachesong pusitame lapuson hem rit me kachekai along ke Congress atum pen chedondun thekthe pusi ningjepon. যিটো ঘটনা হৈ গৈছে PGR VGR কথা লৈ, এই কথা কিয় হ'ব পালে, কিয় হ'ল? এই হৈ যেতিয়া ঘটনা হৈছে, লগে লগে মই অলৰেডি ফেচবুকত আপডেট কৰিছোঁ যে সকলো যে পিচটো যাতে মেইনটেইন কৰে, এইটো অলৰেডি ৰিকুৱেষ্ট কৰিলোঁ। আৰু কিয় হ'ব পালে, কিয় হৈছে, সেইবিলাক বহুত চাবলগীয়া আছে। আৰু যিটো ঘটনা হৈছে, CEMৰ ঘৰ জ্বলোৱা, এনি ভাইলেন্স আমি ভাল নাপাওঁ, এইটো আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ আৰু কণ্ডেমেবল হয়। কংগ্ৰেছ পাৰ্টি একটা non violence party হয়, সদায় শান্তি আৰু নন ভাইলেন্স দ্বাৰাই ভাৰতৰ পৰা ব্ৰিটিছক আঁতৰাবলৈ বা খেদিবলৈ সক্ষম হৈছে। আৰু as a party, Congress always stand by that principle and ideology. আৰু আমি Democratic process struggle কৰাটো আমি বিচাৰোঁ। আৰু ভৱিষ্যত যাতে যেন এনেকুৱা ঘটনা নহয়, সেইটো আমি কামনা কৰিছোঁ। Bonta KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ahem along me kekaipondet pen risim kangtang kelong lok aputhak ke CBI atum ritarlip vek nangji. Laso arisim kangtang jongsi raikom saiki atum arisim pulote raikom saiki atum alongsi donangji apotlo. Pi apotsi hem arlo along pen le longpon thuronglo pusi KADCC meiphu Ratan Engti pen karjupon pado. Lapen ke KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan ahokpet si ketharliji ma ketharlele ma, laso aputhak rat atum aphan klardak pen than pachini vek nangji pusi pherangke amei along KADCC ameiphu Ratan Engti pen ningjepon. Why is he, Tuliram Ronghang, in such a hurry to dismantle his house and to wipe out everything that is, which is being burned? নাইকিয়া কৰিবলৈ ইমান তৎপৰ কিয় হৈছে? সেইটো হোৱাটো আমি সকলোৱে একটা চিন্তা কৰিবলগীয়া কথা। লগতে কিয় চিন্তা বেছি কৰিবলগীয়া কথাটো, তাত বন্দুক পাইছে, AK series আৰু SLR চিৰিজত বন্দুক পাইছে। অন্তত আমাৰ যিটো পুলিচক, ইনভেষ্টিগেটিং এজেঞ্চিসকলক কামটো কৰিব দিলে ৰাইজে ভাল পালে। আৰু এই বন্দুকটো ক'ৰ হয়? মাজে মাজে যে ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত কোনোবা ছোৱালী মাৰ্ডাৰ হয়, কাৰোবাৰ ঘৰত মাৰিব যায়, সেইবিলাক লগত কিবা জড়িত আছে নেকি? Sometime they used to have such incident, going and trading somewhere by shooting bullet or someone being killed. Are all these gun associated with all these incidents? আজি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এইটো জানিব বিচাৰিছে আৰু জানিবলৈ অধিকাৰ আছে। সেইটো কাৰণে সিহঁতি সদায় কি প্ৰাউডলি কৰে নেকি? আৰু সকলো মানুহক দম দি ফুৰাটো, সেইবিলাক বন্দুক বুলিয়ে ৰাইজ আৰু আমি ধৰি ল'ব লাগিব নেকি? সেইটো কাৰণে সেই ক্ৰাইম চিনটো যে ইমান তৎপৰতা নাইকিয়া কৰাটো, এইটো আমি ছাছপিচিয়াছ হয়। আৰু যি প্ৰকাৰেৰে সেইটো ইনভেষ্টিগেট কৰিব লাগে, আমি CBI investigation বিচাৰিছোঁ। A CBI investigation should take place. How come such a sophisticated weapon is being found? এইটো চবৰ জানিব অধিকাৰ আছে, এইটো কাৰণে আমি এইটো বিচাৰিছোঁ। Nijang Karbi Anglong, Lakha hini Amri constituency keparlo, Rapadong arong ariso ejang lapen Hinchong Riso Nimso ateran atum chepatirpi ponsi, ingdeng hini nokbe kekat ajaimek kapaman pon. Labangso along aluhi aman pen KAAC Deputy Speaker Avijit Kro chetongdunsi nokbe kekat kachepate ingpu pon. Nokbe kekat kachepate kekat along so-arlo pen kechengsi anong-e Sangmir Teronpi si chepalong ponlo. Lapen ke sopinso atum angbong pen kechengsi anong-e Sonjit Tisso, ingdeng hini anong-e Borjot Teron lapen ke ingdeng kethom anong-e Son Ingti atum pensi chepalong ponlo. Non ove kimi atum okpran mesen nangji pu matha ponsi laso nokbe kekat kachepate paman ponlo. Lapen ke havar amei aphan kapachethang ponji aphan Hinchong ariso ejang ateran atum pen Rapadong arong along laso nokbe kekat kachepate biponlo pusi KAAC Deputy Speaker Avijit Kro pachini pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Tang arong ansi ilitum kapachethangji lapen ove kimi atum aphan kapaphrang ponji aphansi laso a-program abang bipon. Lapen dak neli vanglo, lapen dak rong rat pen kachingki kachethan along kadokave mesen. Sitame dak asap tu paphi chetlang, lasi neli ahin pen pusitame dak nanglanglo, nanglangdet pen neli non CEM sir pen tame pachinipo je Rapadang arong abang ke ilitum Karbi Anglong pen mate Meghalaya kachedai sap ke lata isi arong lo, lapen laso arong pen anpar ke Meghalaya lo, anpar ke laso arong abang dak Karbi Anglong a-border ke nangkejutlo. Lasi dak arong aphan kelang kenangsot pu abang neli ahin pen CEM sir pen tame pachini pon. Komatne atum ke football ba cricket sitame organize lo, lasi la marathon ba kekat lahai ahin abang ke ha kedamtang sitame thekdun longlelang. Lasi nelitum ta mathalo, nelitum ta rongsoso pen sitame isi society aphan contribute dunpo pusi nelitum sitame labang ke kedamtang ningkan pen organize dunlo. Lasi athe non abang ke penang an non along sitame la police lapen pine state recruitment, center recruitment lahai sitame do-o, lahai along ke physical ke kenangsot running ke, lasi lahai along pen sitame Amri Chinthong aphan sitame motivate po pusi nelitum bi. Pining an ingdeng ko-an lo? Pining. Competition ri bomlo. Alangli under si ne non practice kori bom. Alangli academy lo Diphu Athletics Academy, KASA Stadium si alangli than bom. Dak si ne ta non charlidun bomlo. Lapen ladak charli pensi non ne ladak aba dak an ba kaprek kaprek ajang sitame alangli ajoine la Bokileng Tipi alangli ajoine si neli dun bomlo. Lapen alangliphan sitame through this platform alangliphan sitame suri suri choro pajir. Labang ke, mane labang unplanned, nelitum sitame la-an mane chesik pen bang vang kali, pini ke ningkan kimi lalo, lasi itum bang mathalo je ningkan kimi ke itum ta explore nangji pu jalo. Lapen lapu West Zonal abang ke neli bang experience kavepin nang neli kaprek kaprek ahin sitame marathon pacholo, out of the Assam pacholo. Pu sitame lapu ahin abang experience kavepin nang. Lasi itum chingvailo je lapu sitame damnang visit nang pu jalo di ne yara occasion mati. Lasi itum sitame lapu vanglo, lapu vang pini si sampik mane neli expect pepin je lapu me Meghalaya border sitame itum Karbi hijan itum chetongji pu ne expect pe pinan. Ma matha pu sitame je don pho, don throk pusi doji bon pu. Mo sitame lapu ahin pen vanglo, ining chingsampik, dak don pho kave dak ingkoi phlikep adon sose itum dak chetong pa ining chingsampiklo. Lapen through this platform ne kethan kini lalo je lapu ahin sitame Karbi do, lapen lapu sitame kachinghon ke council pen sitame pajir pati nangpo. Karbi longri longpat cheraikom nangji lapen ke Karbi akhei rengdok rengme pen dolong nangji pu Nijang Karbi Anglong along Karbi arat thurpak pen kachesong along Karlitang Emmanuel Phangcho tame chesongdunlo. Bonta kopai kelangno ajok raikom saiki atum hile amu kapangjar ahut Karlitang Emmanuel Phangcho aphan aning along kero ajok Karlitang Emmanuel Phangcho apran damjuilo. Laso abirta arjulongsi opposition party atum an Karlitang Emmanuel Phangcho ahem an humri damsi Karlitang Emmanuel Phangcho asopo aklengsi Serlong Phangcho aphan toklang kacharli akangtui angdeng an MLA Akhil Gogoi pensi rapdun pusi MLA Akhil Gogoi pen lamchak chipipon. Karbi Anglong along MP, MLA, CEM, EM, MAC la-an ake-ong ta lapuson khei longri kacheraikom pen apran kedam a-osomar atum aphan kelang ing-arveng asonsi thekpon longlang. Apran kedamjui pen tangka kerapdun chot kali. Aso aso atum aphan lo kacharli along anta kacherapdun abangke akenangsot do pusi cheroktok Karbi arat atum pen ningjepon rinti. খোজকাঢ়ি খোজকাঢ়ি। হে? তেতিয়াহ'লে তই চাইকেল চলাব জান নাই? চাইকেল চলাই থাক মাত্ৰ। চাইকেল এখন দিলে হ'ব? এটা প্ৰথম চাইকেল এখন দি দিওঁ। তোৰ যিমান পইচা খৰচ হ'ব পঢ়াৰ কাৰণে, মেট্ৰিক পঢ়ালৈকে, হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী পঢ়ালৈকে, BA পঢ়ালৈকে, MA পঢ়ালৈকে, তই যিমান পঢ়িবি, যিমান পঢ়িবি, সিমান মই পঢ়ুৱাই দিম। কি ইংলিছ মিডিয়ামটো? English medium? English medium? Assamese নে অসমীয়া? ইংলিছ নে কাৰ্বি নে অসমীয়া? English medium. English medium. Amguri Salona Sport Club atum pen patirpiponsi Karlitang Modon Rongpi, Karlitang Kave Ingtipi, Karlitang Maya Tokbipi atum aphan kachikimo amen pen Amguri Pathu Aklam along football tournament pamanponlo. Lapen kedamtang Arkoi niphai isi arni angdung kiti pathupon. Rongbin FC lapen ke Hunor FC atum angbongsi angdung kiti pathuponlo. Rongbin FC atum kepathu kethek muchot ajok goal hini thaponsi angdung kiti chepahaipondetlo. Labangso angdung kiti kepathupon along aluhi aman pen Hongkram Sport Association amaiphu Borsing Teron, rat asai klembangphu Nonda Tokbi, KSA Hamren Regional Committee rapchunbang Asok Terang, Jamulong Tisso rong asar atum lapen ke kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.